Thank you everyone. Now we will listen to the welcome song in Bengali and Kokborok, which will be presented by a group of talented singers of Tripura. Thank you, group. I would like to request Sri Jisnu Dev Verma, the Honorable Deputy Chief Minister of Tripura, to deliver the welcome address. Most respected Sri Venkaiah Naidu ji, Honorable Vice President of India, Honorable Chief Minister Sri Biplab Kumar Dev ji, Honorable MOS Government of India, Sri Pratima Bhomik ji, Honorable Ministers, Chief Secretary Government of Tripura, Sri Kumar Alok ji, and other dignitaries and friends. It is indeed a great honor to welcome the Vice President of India to our historical state on behalf of the people of Tripura and the state government today. Sir, you will be glad to know that Tripura is taking strident steps to march towards progress and prosperity. The state government is tirelessly working for the upliftment of all sections of our society, inspired by the mantra given to us by our Honorable Prime Minister, Sabka Saath, Sabka Vikas and Sabka Vishwas. With the building of infrastructure and with the help of technology, Tripura today is marching ahead, leaving behind the perceived remoteness that once hampered our progress. The Act East policy has shifted the focus on Tripura with the bridge on the Feni River that was inaugurated on 9th March 2021, the railway link connecting Agartala, Nakhora and Bangladesh. Tripura has become central to India's Act East policy by truly becoming the gateway of Northeast India in recent times. The central government has already set up multi-facility and multi-utility ICPs in Sonamora, Agartala and Sabroom in South Tripura. The Sabroom ICP, which is just 72 kilometers away from Chittagong International Port in southeast Bangladesh. All the authorities and facilities are available, including customs, immigration, banks, weighbridge, godowns, etc. Besides the ICP, the Indian government has already started to work to set up a special economic zone, SEZ, in the border town of Sabroom, and rupees 650 crore would be invested in it. The Agartala airport has now become an international airport to facilitate connectivity with other countries. In this time of pandemic, sir, you are aware that the whole world was fighting the unseen enemy, the coronavirus. We in Tripura also, being a small state no doubt, but a remote state with remote areas, have achieved about 96% of vaccination of all ages and 98% in the 45 plus age. With the help and cooperation of our frontline workers, health staff, the state government has reached out even to the remotest indigenous hamlets of the state. Sir, these are just few examples of the milestones that we have set. Sir, to conclude, as a leader of great experience and maturity and understanding that you have shown in the high office of Vice President of India and as the Chairman of Rajya Sabha, will always inspire the people of this state to reach greater heights. Sir, we wish you many more years of public service, good health. With these few words, I thank you, sir, once again for your visit to Tripura. Thank you. Thank you, sir. Now, I would like to request Kumari Pratima Bhomik
Honorable Union Minister of State for Social Justice and Empowerment to say a few words. माननीय उपराष्ट्रपति जी एम वेंकैया नायडू जी को पूर्वोत्तर की अष्टलक्ष्मी का एक लक्ष्मी त्रिपुरा में आपका माता त्रिपुरेश्वरी के पावन भूमि में आपका स्वागत है। আজকে ত্রিপুরাকেও আমরা ভারতের অংশ এবং দিল্লির খুব কাছে আমরা মনে করি এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির নেতৃত্বে ছোট্ট পার্বত্য ত্রিপুরা জাতি উপজাতির মিশ্র সংস্কৃতির সুন্দর ভব্য শ্যামলী ত্রিপুরা আজকে ভারতবর্ষের মধ্যে মাথা উঁচু করে উন্নতির অগ্রগতি নিয়ে দাঁড়িয়ে রয়েছে, এগিয়ে চলছে এবং আপনার উপস্থিতি আর গরিমাময় উপস্থিতি আজকে আমাদের উন্নয়নকে আরও গতি দেবে এবং আমাদেরকে উৎসাহিত করবে। সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। माननीय उपराष्ट्रपति আপনাকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা অভিনন্দন। माता त्रिपुरेश्वरी पावन भूमि में आपका फिर स्वागत करती हूँ, वंदन करती हूँ, नमन करती हूँ। नमस्कार। Thank you, ma'am. Here is a citation in honor of the Honorable Vice President of India from the people of Tripura, which will be read out now. Respected sir, it is a matter of profound honor for the people of Tripura to welcome Sri M. Venkaiah Naidu, the Honorable Vice President of India, to our state Tripura. Now, I would like to request Sri Biplab Kumar Dev, Honorable Chief Minister of Tripura, to present the citation and a memento replicating the Tripureshwari temple to our beloved guest Sri M. Venkaiah Naidu, the Honorable Vice President of India, as a token of love and deep respect on behalf of the people of Tripura. Thank you, everyone. Now, I would like to request Shri Biplab Kumar Dev, the Honorable Chief Minister of Tripura, to address the gathering. जतना करूँगा सबको नमस्कार। देश के यशस्वी और आदरणीय उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी, मंच में उपस्थित भारत सरकार के मिनिस्टर ऑफ स्टेट सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट प्रतिमा भौमिक महोदय, त्रिपुरा राज्य के आदरणीय डिप्टी सीएम श्री जिष्णुदेव वर्मा महोदय, उपस्थित सभी राज्य सरकार के मंत्रीगण, त्रिपुरा सरकार के चीफ सेक्रेटरी श्री कुमार आलोक और इस सभागार में उपस्थित सभी गणमान्य व्यक्तित्व और मीडिया के मित्रों, आदरणीय उपराष्ट्रपति त्रिपुरा के लिए नया कोई व्यक्तित्व नहीं है। आप त्रिपुरा को दिल से जानते हैं। आपके कर्म जीवन में एमएलए से लेके राज्यसभा के एमपी, केंद्रीय मंत्री और आप देश के उपराष्ट्र के नाते आप देश सेवा में अपने आप को एक राष्ट्रभक्त और राष्ट्रनायक के रूप में स्थापित किया है।
आज त्रिपुरा में जो राज्य सरकार एक नया दिशा लेके काम कर रही है, एक समय जब आप सामाजिक क्षेत्र में काम करते थे, अध्यक्ष नाते आपने जब काम कर रहे थे, तब आपने जो सपना देखा था, आपका जो आदर्श था, आपको जो संगठनिक शक्ति थी, आज हम लोग उसको साकार किए हैं आपके आशीर्वाद से। और अगरतला स्मार्ट सिटी में अगरतला नहीं आ रही थी। 2016 में जब अर्बन डेवलपमेंट के मंत्री आप रहे हैं, तब आपने स्पेशल ड्राइव देके नॉर्थ ईस्ट के छोटे छोटे राज्यों के कैपिटल को उस पैरामीटर में लाने के लिए अलग से जो व्यवस्था किया था, तब अगरतला स्मार्ट सिटी में आए थे। और मैं बहुत खुशी से आपको बताना चाहूंगा, अगरतला का जो स्मार्ट सिटी है, नॉर्थ ईस्ट में सर्वाग्र में पहला नंबर में चल रहे हैं। साथ ही साथ हमारे जो इंटीग्रेटेड कमांड कंट्रोल सेंटर है, वो भी नॉर्थ ईस्ट में हमारे राज्य में पहली बार शुरुआत हुई है। और आपके आशीर्वाद से अगरतला को स्मार्ट सिटी बनने का मौका मिला है। आपने त्रिपुरा को पहले भी देखा और आज भी देख रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, त्रिपुरा में जो नया सरकार आया है, आने के बाद कोविड परिस्थिति में भी 1.5 साल हम लोग डेवलपमेंट के काम करने में रुकावट सिर्फ हमारे स्टेट में पूरी दुनिया में हुई है, किंतु त्रिपुरा रुकी नहीं है। त्रिपुरा में जो पर कैपिटा इनकम जो 2016-17 में 1,04,44 रुपये था, वो आज बढ़ के 1,31,000, जो कि लगभग 25% बढ़ी है। और किसानों का जो इनकम है, जो अंतिम व्यक्ति है, त्रिपुरा के 96% मार्जिनल किसान है, भूमिहीन किसान है। तो त्रिपुरा में जब 2016-17 में किसानों का इनकम 6,880 रुपये थे, आज बढ़ के वो 11,093 रुपये, मतलब लगभग डबल उस दिशा में त्रिपुरा काम कर रही है। और साथ ही साथ ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, ईज ऑफ लिविंग में त्रिपुरा नॉर्थ ईस्ट में सबसे अग्रणी स्टेट में आए हुए हैं। ओवरऑल डेवलपमेंट में नीति आयोग की जो रिपोर्ट आई है, उसमें भी त्रिपुरा सर्वाग्र में चल रही है। चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर का हो, चाहे एजुकेशन हो, हेल्थ सेक्टर हो, आईटी सेक्टर हो, एग्रीकल्चर, प्राइमरी सेक्टर, सभी क्षेत्र में त्रिपुरा नॉर्थ ईस्ट के सबसे स्पीडी स्टेट में है। मेरा राज्य व हमारा राज्य बहुत छोटा है आयतन में, हमारा दिल बहुत बड़ा है। और साथ ही साथ इस कोविड मुकाबले में हमारे जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, इसको हमने 3 गुना, 4 गुना, 5 गुना डेवलपमेंट किया है। आज त्रिपुरा में ऑक्सीजन प्लांट हो, और साथ ही साथ जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को आगे बढ़ाने के लिए जो जो काम माननीय प्रधानमंत्री जी ने दिया है, उसका हम लोगों ने एक दिशा देके काम करने की कोशिश की, और उसका रिजल्ट भी हम लोगों को मिली है। आज त्रिपुरा में जो पॉजिटिविटी रेट है वो 0.29% है, और साथ ही साथ हमने 95% वैक्सीनेटेड किया है फर्स्ट डोज, एंड सेकंड डोज जो है वो भी हमने 55%, जो कि देश में एवरेज 25% है। तो त्रिपुरा
चाहे कोविड का मुकाबला हो और गरीबी के मुकाबला हो, दोनों में एक दिशा लेके काम कर रही है। और हमारा पूरा विश्वास है 37 लाख त्रिपुरा वासियों के और माता त्रिपुरेश्वरी के आशीर्वाद से त्रिपुरा एक समय जब पीछे चल रही थी, पूरे देश में जितने भी राज्य है, केंद्र शासित और जो राज्य है, इनमें से सबसे पीछे चलने वाले राज्यों में त्रिपुरा चल रही थी। आज त्रिपुरा को लोग जानते हैं। आज त्रिपुरा को किस लिए जानते हैं? त्रिपुरा के जो 19 ट्राइब्स है, इनकी ऋषा जो है, जो हमने आपको पहनाया, जो मैंने भी पहना हुआ है, उसके कारण से जानते हैं। माननीय प्रधानमंत्री भी इनको परिधान करते हैं। त्रिपुरा के बैम्बू बॉटल के लिए जाना जाता है। त्रिपुरा के बैम्बू बॉटल आज दुनिया में बड़े बड़े इंटरनेशनल मार्केट में पहुंच चुका है, दुबई में पहुंच चुका है, यूरोपियन कंट्री में पहुंच चुका है। त्रिपुरा के क्वीन पाइनएप्पल, त्रिपुरा के क्वीन क्यू पाइनएप्पल, जो पहले से भी होती थी किंतु उसका कोई पहचान नहीं थी, आज उसकी पहचान है। पूरे दुनिया में सबसे स्वादिष्ट पाइनएप्पल कहीं मिलता है तो मेरे राज्य में मिलता है। हमारे यहाँ का जैक फ्रूट्स यूके में बिकता है, हमारे यहाँ का नींबू जर्मनी में बिकता है, और साथ ही साथ हमारे यहाँ के हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट की आपने अभी देखा, आपको जो मैंने भेंट किया है, माता त्रिपुरेश्वरी का मंदिर जो यहाँ के जो आर्टिजन है अपने हाथों से बनाया है। ये आर्टिजन पहले भी थी, आज भी है, दोनों में अंतर है। पहले पहचान नहीं थी, आज पहचान है। माननीय प्रधानमंत्री जी के आशीर्वाद से हर तरीके से त्रिपुरा आगे बढ़ रही है। आप रूरल डेवलपमेंट के भी मंत्री रहे हैं, आपको खुशी होगी जान के, जो प्रधानमंत्री आवास योजना का जो पैरामीटर है उसमें टीन की छत हो तो प्रधानमंत्री आवास योजना का घर नहीं मिलती, उसको संपूर्ण परिवार माना जाता था। माननीय प्रधानमंत्री जी को जब हमने रिक्वेस्ट किया, जो त्रिपुरा में बारिश बहुत ज्यादा होती है, उस कारण से अंत्योदय परिवार को भी टीन की घर होती है, जो कि छन से भी सस्ती है, उनका इनकम नहीं है। और इस निवेदन के बाद माननीय प्रधानमंत्री जी ने केंद्रीय टीम त्रिपुरा में भेजा और देखा वो सच है। बाद में त्रिपुरा के लिए स्पेशली जो टीन की घर हो और उसका लोअर इनकम हो, उनको भी प्रधानमंत्री आवास योजना का घर मिलेगी, उस दिशा में माननीय प्रधानमंत्री ने निर्देशित किया है। और उस कारण से पिछले पुराने सरकार रहे तो ये 5 साल में 55,000 घर आई थी गरीबों के लिए, और आज 3.5 साल की ये नया सरकार है। आपको जान के खुशी होगी, हमने ये 3.5 साल में 1,83,000 घर मुहैया कराया, और साथ ही साथ 5 सितंबर को माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में, उनके आशीर्वाद से त्रिपुरा को, गरीब को, जिनको घर पक्का घर नहीं है, इनको 1,59,000 घर एक साथ, लगभग 2,100 करोड़ की इसमें लागत आएगी। उस दिशा में त्रिपुरा सरकार ने एक ऐतिहासिक काम किया है। जल जीवन मिशन माननीय प्रधानमंत्री जी का सबसे बड़ा मिशन है। 2019 में उन्होंने जल जीवन मिशन लाया, और आपको खुशी होगी 2018 दिसंबर से त्रिपुरा सरकार ने अपने पैसे से अटल जलधारा मिशन शुरू की थी। इसमें वही था जो हर घर में मुफ्त पानी देना, जबकि पुराना सरकार रहते हुए त्रिपुरा में पानी का हाउस होल्ड कनेक्शन 2.4% थी, वो भी पैसा देके। और 2018 में इस सरकार ने हर घर में पानी पहुंचाने का जो संकल्प लिया है, उनमें आज जल जीवन मिशन से ताकत मिली है, और आज त्रिपुरा में 2.4% से 35% में पहुंच गई है। उस दिशा में चाहे घर हो चाहे पानी हो, इस सरकार ने जनता के साथ खड़ा हुआ है, और
इस सरकार ने माननीय प्रधानमंत्री जी का प्रधानमंत्री मातृ पुष्टि योजना और साथ ही साथ मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि योजना, ये दोनों लेके लगभग 10,000 रुपये लागत से जब कोई माँ अपने संतान को जन्म देती है तब ये सरकार खड़ा हो जाती है माँ और शिशुओं के साथ। और साथ ही साथ मृत्यु होने के बाद भी जो अंत्योदय परिवार है इनके लिए अंतिम संस्कार के लिए हम 2,000 रुपया भी पहुंचा देते हैं। उस दिशा में सरकार जन्म से लेके मृत्यु होने के बाद भी अंतिम संस्कार में भी काम करती है। उस दिशा में जो दीनदयाल उपाध्याय जी का अंतिम जनों का सरकार, अंतिम जन के पास संस्कार सरकार को पहुंचा देना, उस दिशा में हम लोग काम कर रहे हैं। और आपने जो हम लोगों को एक समय संगठन में मार्गदर्शन दिया था, एक दिशा दिया था, मुझे पूरा विश्वास है आपको बहुत खुशी होती है त्रिपुरा में आने के बाद। आपका सपना और आपका सांगठनिक शक्ति और आपके जो दिशा निर्देश है उसमें हम लोगों ने काम किया और 2018 में त्रिपुरा को नया दिशा दिखे, एक राष्ट्र हित में एक सुंदर और मॉडल स्टेट, जो कि दीनदयाल जी का अंतिम व्यक्ति का सरकार, अटल जी का जो सपना था, जो नॉर्थ ईस्ट में एक दिन हमारे ऐसे सरकार आएगी जब नॉर्थ ईस्ट का नाम रोशन होगा, हर राज्य को नाम जानेंगे। उस दिशा में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने अष्टलक्ष्मी हो, न्यू इंजन हो और नॉर्थ ईस्ट की पहचान हो। हम छोटे राज्य है, पहले पहचान नहीं थी, ये तो आज हमारे पहचान है। आपने पूरे नॉर्थ ईस्ट के राज्य में अब लगातार दौरा कर रहे हैं। मैं आपको इस धरती में स्वागत करता हूं और वंदन करता हूं। मुझे विश्वास है आपको और आपके जो दिशा निर्देश है, इस दोनों को हम लोगों ने जो एक राष्ट्रभक्त नागरिक के नाते जिस तरीके से काम करने का अपने संगठन में सिखाया है, उस दिशा में हम लोग प्रयास रहेंगे और काम करेंगे और त्रिपुरा को एक नई ऊंचाई देंगे। इसी विश्वास के साथ मैं अपना विषय समाप्त करता हूं। दोबारा मैं आपको त्रिपुरा के इस भूमि में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सबको दोबारा नमस्कार, जय हिंद। Thank you, sir. I am happy to announce that Agartala Smart City has taken 15 roads for development into climate resilient smart roads with provision of paved surface, footpaths, utility ducts, dedicated parking, old age friendly road infrastructure and storm water drains. This project is funded by the Asian Development Bank with the cost of rupees 444 crores. I can mention here that when Agartala was selected as Smart City, our Vice President, Shri Venkaiah Naidu ji, was Union Urban and Housing Affairs Minister. Now, a pre-recorded short documentary on climate resilient smart road under Agartala Smart City project will be presented. Agartala Smart City Limited has identified 15 main roads in the central area of Agartala city, which are vital and important from ease of living point of view. These roads are being developed into climate resilient smart roads that will decongest the city's central and east zone. The project, with an estimated cost of rupees 444.06 crore, includes improved paved surface, traffic junction transformations, street lighting, footpaths, dedicated parking, elderly, women and children, and differently able citizen responsive features, utility corridor with construction of storm water drains. The objective of the project is to enhance ease of living of the citizens, promote visual beauty, efficiency, functional mobility and connectivity of roads, and to make the roads more safe, convenient and user-friendly to Agartala citizens and tourists. Thank you for the presentation.
Now may I request Sri M. Venkaiah Naidu, the Honorable Vice President of India, to digitally lay the foundation stone of the climate resilient smart road under Agartala Smart City project. Thank you, sir. Now I would like to request Sri M. Venkaiah Naidu, the Honorable Vice President of India, to kindly address the August gathering. श्री विप्लव कुमार देव जी, सम्माननीय मुख्यमंत्री श्रीमती सुश्री प्रतिमा भौमिक, केंद्र सरकार में सामाजिक न्याय विभाग का मंत्री श्री जिष्णुदेव वर्मा जी, उप मुख्यमंत्री त्रिपुरा डॉक्टर आलोक कुमार जी, मुख्य सचिव त्रिपुरा सरकार, नमस्कार शोभाई के आम्ही त्रिपुरा मोटो सुंदर राज्य हस्ते पेरे खूब खुशी कुरुंका जोतोनोनो आंगो नैतिको त्रिपुरा अस्तिवो पाए मेलाय का तोंग तोक का I feel very happy to visit this state, Tripura, and also the city, Agartala, today to inaugurate part of the Smart City project launching. Let me begin by conveying my greetings to all of you. This is my second visit to Tripura after I became Vice President. I have visited, of course, Tripura earlier when I was in politics. Also visited Tripura when I was Rural Development Minister. Now, as Vice President, this is my second visit. I feel overjoyed to be here again. Why? The reason is simple. Of course, Tripura is a beautiful state. At the same time, I have seen what was Tripura in 2004. And I have seen what was Agartala in 2018 or so. Now I am seeing and I am hearing the progress that is being made. I am happy, extremely happy to hear various developmental initiatives and parameters and the story of Tripura's development by the Honorable Chief Minister. That's why I am happy. Because I always feel development of India is incomplete without development of Northeast. So that being the case, there is every need to focus, special focus on the Northeastern states. I am happy that the Honorable Prime Minister Sri Narendra Bhai Modi, who believes in development, who works for development, is now spearheading the nation in the developmental story, and states like Tripura are also catching up under the local leadership. I also feel overjoyed to be here again. Indeed, I have no words to convey my gratitude to the people of Tripura for the love and affection they showed so generously on me, the way they were greeting me en route. It gives me immense pleasure to inaugurate the project of conversion of roads of Agartala city into smart roads. Agartala is one of the first 100 smart cities declared by the Government of India. As was told by the Honorable Chief Minister, the Agartala was not fitting in the original smart city project. So when I was Urban Development Minister, I discussed and then took a policy decision that all this, there must be some reason. You can't make Agartala as a smart city alone. So as a part of overall planning,
we discussed and then have come to the conclusion all capitals of the Northeast, irrespective of their size, should be declared as smart cities and they should be funded. That's why the Agartala also, that's how Agartala also is included. With an investment of 439 crores, the roads within Agartala city and those connecting the capital with its peripheral area will be converted into a climate resilient roads. This will have far-reaching impact. The project will not only decongest the city, but will also provide better facilities to the residents of Agartala. Naturally, this translates into better lighting, footpaths, dedicated parking, bollards, signaling, construction and rehabilitation of the stormwater drains and the utility corridor, among others. Together, these development initiatives will also improve public health by reducing urban floods and air quality. I call upon the people of Agartala city to cooperate with the administration because there will be some temporary inconvenience, but temporary pain for long-term gain. That should be the attitude and people should come forward to join the developmental story. My dear friends, brothers and sisters, good connectivity is a prerequisite for overall development of any region. Connectivity is the key for development. Road connectivity, air connectivity, rail connectivity, highway connectivity, tele connectivity, television connectivity, port connectivity. All these connectivities are linked with the development. If there is no connectivity, you cannot. I remember when I was Minister for Rural Development under Sriman Atal Bihari Vajpayee, who took a major initiative for the connectivity revolution in the country. He envisaged this Swarna Chaturbhuja Yojana, Golden Quadrilateral Project, Attak to Cuttack, Kanyakumari to Kashmir. And at that time, I was fortunate to be a rural development minister. उस समय मैं ग्रामीण विकास मंत्री के रूप में काम कर रहे थे. मेरे मन में ये सोच आया, अरे भाई नेशनल हाईवे तो कनेक्ट हो रहे हैं मगर ग्रामीण इलाका का रोड के बारे में क्या है. जब हमने चर्चा किया तो हमारा कुछ साथियों ने, उस समय के साथियों ने कुछ कहा, सर ये तो नेशनल हाईवे में पैसा आएगा, टोल गेट, टोल रोड सेस वगैरह व्हीकल्स के कारण से वापस करें, मगर ग्रामीण इलाके में सड़क बनाना है तो खर्चा होगा, मगर पैसा कौन देगा, टोल कलेक्ट नहीं कर सकते आप. तो मैंने उन लोगों को समझाने के लिए कोशिश किया. प्रधानमंत्री का सहानुभूति था इसलिए वो काम हो पाया. तो मैंने उन लोगों को समझाया, भाई गांव में सड़क नहीं है तो वीडीओ, डीडीओ, एडीओ, कलेक्टर, डॉक्टर, एक्टर, ट्रैक्टर कुछ नहीं जाएगा गांव के लिए. इसलिए कनेक्टिविटी बहुत जरूरी है. कनेक्टिविटी इज की फॉर डेवलपमेंट. दैट्स व्हाई टुडे I am very happy to see across the country the national highways, beautiful roads, and also rural road connecting villages are made, and in certain areas are being widened into 6-way and 8-way also. The landlocked northeastern states connectivity, be it physical or digital, has to improve for investments to flow and economic activity to pick up, for tourism to pick up pace. This is the cornerstone of the smart city mission. Smart roads and public transport lie at the core of the scheme. I am glad to note that till 2021 June, some 70 cities have developed and operationalized integrated command and control centers under smart city mission. Also, 310 smart road projects, 57 smaller solar projects and 101 smart water projects have been completed under the scheme. The rapid urbanization in India, दिन दिन गांव छोड़ के लोग शहर के ओर जा रहे हैं, शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, नौकरी के लिए, बिजनेस के लिए. So urbanization is going to increase. It is important to give weightage to people-centric urban planning and development. We must see that our cities are inclusive cities that cater to the basic needs of the urban poor also by increasing their access to water supply,
sewer connections, housing and improved service delivery. ये शहरों को डेवलप करते समय जो गरीब लोग हैं शहर में रह रहे उनका उत्थान उनका विकास के बारे में नंबर 1 प्रायोरिटी देना है. Tripura is a land with vibrant culture and a rich cultural heritage of the royal era. There is also different tribes besides a large Bengali population. Sharing its borders with Bangladesh on 3 sides, this landlocked state of northeastern India has in recent years seen accelerated development. The Chief Minister, who is young and who is dynamic, who has a vision, he was taking steps to see that the developmental story is accelerated. Massive infrastructure development is taking place in the northeastern region under the Act East policy, not the Look East, Act East policy, with a fair share of it happening in Tripura. I am happy to note that leveraging this infrastructure development, the present government of Tripura has taken several initiatives to boost social and economic development of the state. To ease the transportation bottlenecks, a network of internal and national highways is being developed in the state. The railway network has already expanded to the far end of Tripura to Sabron, and work on the Agartala-Akuhara rail line is also progressing speedily. In the pre-independence era, waterways continued a major means of transportation in Tripura. The government's endeavor to revive this mode has paid off, and the first goods vessel from Daulkhandi in Bangladesh reached the floating jetty of Simanantapur terminal at Sonamura as a trial run through this water route in September last year. I would like to see that this becomes a regular feature because waterways are comparatively cheap and do not add to the pollution. In future, with enterprise initiative and management, this mode of transportation could be made more efficient, more operational, thereby slashing the transport cost of goods from other parts of India to minimum. MBB Airport is the second busiest airport in the northeastern region after Guwahati Airport. I am told that it is likely to be declared as an international airport with, of course, policy decision has been taken. Efforts are also on to make Kailash Har Airport operational besides promoting new destinations through helicopter services. We need to connect with all the Southeast Asian countries. And it should become an international destination so that the developmental story gets further momentum. All these are added feathers in Tripura's colorful cap. I am sure that they will lend a fillip to tourism and other industries here. It's good to know that the state government is encouraging youth to take up IT and ITE's venture for employment generation. IT coupled with duty will not only add to the beauty but will make the state mighty. So I call upon the youngsters to take to IT in a major way. Tripura is a fertile land for fruits like it was explained pineapple. The Chief Minister sent me earlier pineapple fruit, very delicious. Jackfruit, lemon, orange, all these are healthy fruits. Earlier, for want of adequate marketing and processing facilities, large quantity of such products used to get wasted. I am happy to know that the state government have come forward to create a linkage for marketing of these fruits. Resultantly, Queen pineapple, scented lemon and jackfruits of Tripura have started finding markets in Dubai, UAE, London, UK and Germany. Marketing is very important. Branding is very important. We need to double or triple our exports. The newly introduced Kisan Rail connects Tripura to New Delhi, Kolkata and other cities, thereby opening up a new venture for the farmers of Tripura to market their produce in the country viably. Farmers must be allowed to export their products. For that they need information, they need connectivity, they need rail facilities,
They need air facilities. The government of the state and the centre should focus more on encouraging farmers to take up exports, because agriculture, agar tree is the state of more and more agar trees, thus leading to conservation and the propagation of this endangered plant species. I compliment you on this initiative, which serves to promote agriculture while contributing to the natural conservation. As you are aware, Tripura is the second largest producer of natural rubber in the country after Kerala. And rubber-based industry is one of the major industries in the state. Therefore, the state government's efforts in assisting rubber plantation and encouraging the development of rubber-based entrepreneurship among its people deserves appreciation. It should be taken with all the seriousness it deserves. I was told that agarbatti stick industry has been a household business activity traditionally, which has declined due to cheap imports caused by the decrease in import duty on bamboo sticks. I am happy to note that the government of India has now raised the import duty on agarbatti sticks, and as a result, the industry in the state has begun to thrive. I am happy to know that a new scheme called Mukhyamantri Agarbatti Atmanirbhar Mission has been launched recently to give further impetus to this sector. We should provide all possible support to our traditional bamboo artisans. How beautifully that Ma Tripura Mata's temple, the gift they have presented, the craftsmanship is very much there. So we need to promote, we need to encourage the role of the artisans. I am convinced that the government of Tripura, under the dynamic leadership of youthful Sri Biplava Kumar Dev, is committed to the welfare of the people of Tripura as reflected in its excellent work. I convey my sincere appreciation to the government of Tripura and my best wishes to the people of the state for a happy, healthy and prosperous future. The government, the ruling party and the opposition has to work together for the development of the state. And in politics, politicians should respect each other, because we are not enemies, we are only political rivals. This has to be understood by one and all. Political parties should compete in developmental story. They should see to it that the standards in public life are maintained. And particularly, I wish to see that the Northeast develops mostly. And the Northeast region, which is very important, is getting the needed focus and attention of the Prime Minister and the Government of India. I see wherever I go, lot of union ministers, they are visiting or planning to visit the states. Thus, it indicates that the focus is on the Northeast. And also funds also are increased, almost doubled in the recent years. But these funds has to be made to reach the people. That is important. The government of the state and the local administration, who are the distributing points, they should see to it that there is transparency of governance, and there is accountability in governance, in delivery system. Nothing should be diluted, nothing should be deviated or delayed. No delay, no dilution, no deviation. This should be kept in mind. The money that is coming from Delhi should reach the common man. Antyodaya Yojana, Deen Dayal Upadhyay's, Mahatma Gandhi's, meant to reach the last man in the queue, last man in the line. That is the foremost. For that you need to do digitization. See the direct benefit transfer, reaching the people directly. The scholarship, the pension, the other amounts intended by the centre, they should reach the people, their pocket directly, without dilution. And there should be zero tolerance towards corruption. Corruption is the enemy of the development. This has to be really kept in mind by everyone in the administration, by the Chief Minister, by the Chief Secretary, by the ministers, by the secretaries, up to the people, village development officer. Everyone should see to it transparency is maintained
accountability is maintained, and also delivery system is improved. People should not wait in line, waiting in line, standing in queue, go and meeting the person, meeting and greeting, shaking hand, doing something in between should not be allowed to happen. It should directly reach the people, and people should feel happy that Delhi is taking care of us, Agartala is taking care of us. This message will go to the people when they get the benefits directly, without dilution, without deviation, without delay. 3D. One has to understand this. I am sure that these things are being implemented and they will be kept in mind in the future developmental story of the state. I wish to convey my best wishes to the people of the state and also to the administration. Dhanyavad, Namaskar, Ambai Doto Nono, Kurunka, Jai Hind. Thank you, sir, for gracing us with your valuable words. Now, I would like to request Shri Kumar Alok, the Chief Secretary of Tripura, to deliver the word of thanks. Honorable Vice President of India, respected Shri N. Venkaiah Naidu ji, Honorable Chief Minister of Tripura, Shri Biplab Kumar Dev ji, Honorable Deputy Chief Minister of Tripura, Shri Jishnu Dev Verma ji, Honorable Minister of State, Ministry of Social Justice and Empowerment, Madam Pratima Bhaumik ji, all Honorable Ministers of Tripura, senior officers of central and state governments, media persons, distinguished ladies and gentlemen. It's a matter of great honor to thank the Honorable Vice President of India and other distinguished dignitaries present in this historic event, which is taking place just before the auspicious Puja celebrations. Honorable Vice President, sir, we the people of Tripura are extremely thankful to you for taking out your precious time to visit the state and giving your blessings to us. You have inspired us to fulfill the vision of a developed and Atmanirbhar Tripura. अंत में मैं यहाँ पर उपस्थित सभी मीडिया कर्मियों एवं उपस्थित सज्जन मंडली को हार्दिक धन्यवाद देता हूँ. Once again, kindly accept our sincere thanks for being with us, Honorable Vice President, sir. Jai Hind.